Хакас тілінҷе паза литературазынҷа республика олимпиадалары пӱӱл пасха предметтердең сала орай, че тӧреен тілнің чоннар аразындағы кӱннең палғалыстыра иртіріл пардылар. Піліс маринда араласчатхан олғаннар саны чылдаң чылға хозылып одырча. Пӱӱл хакас тілінҷе пілізін 38 ӱгренҷі сыныхтаан. Пастағы орыннар ӱчӱн уғаа хазырых арбазығ парған. Улам на 11 класстағылар аразында. Мин хакас тілінең пастағы орын алғам, пістің учитель чахсы тимнеен. Мин сағынчам, мағаа улуғ алғыс. Паза ӱгренгем мындап, прай хакас тілін, ниме, хатап повторять полғабыс. Хакас литературазынҷа олимпиадада кӱзін саниркі кӧңнін 44 ӱгренҷі искірген. Че кискек хайынчатхан туста тӧрт кізі ағырып кил полбин салған. Араласчыларның кӧбізі Асхыс аймаанаң. 14 ӱгренҷі. Пір ӱгренҷі ағырыбыстыр, Кызластағы ортымах школанаң, ол килбеен. Мындар килгебіс піс Асхыс лицей-интернаттаң, ӧӧн ӱгренҷілер ол школанаң пол парча. Анаң килгебіс Калининнең ӱс ӱгренҷі, Ӱсчӱлдең пір ӱгренҷі, паза Ис школазынаң ікі ӱгренҷі килгеннер. Республика олимпиадазында хакас гимназиязы сыбыра чиңісчілер санында адалча. Мин ӱгренгем Хызыл Харасуғ аалда. Анаң тоғыс класс соонда мин килібіскем гимназияда ӱгренерге. Минің хакас тілінең паза хакас литературанаң читіглерім уғаа чахсы. Мин сағынчам, мынаң андар хакас тілін паза литератураны ӱгретчізі полыбызар. Халғанҷы чылларда Ағбандағы 22-ҷі паза 24-ҷі школалар ӧткін араласчалар. Ирткен чылда правительствоның хакас тілін тиліт парҷаң тоғысчы группазы Шыра аймаанзар ӧнетін чӧрген. Ол чорых тик парбады. Пӱӱл андағы ӱгренҷілер піліс марина пастағызына хозылдылар. Пӱӱн олар место албинчалар, но олар килчелер, кӧрчелер пасха палаларны хайди араласчалар. Мин сағынчам, иди тоғыс апарза, оларның пір-ікі чыл пазынаң уже хайдағ-да чидіглер полар. Хакас литературазында тоғыс, 11 класстар ӱгренҷілеріне ікі тоғыс пирілче. Пастағы чардығында хоос ікі произведениенің пірсін, прозаны алай кибелісті, теория, тіл саринаң кӧріп, пазылған оңдайын санға алып, пӱкӱле ӱзӱр саларға, ӧӧн сағызын читіріп пирерге кирек. Ікінҷі чардығында эссе пазары кӧріл парған. Андағ тоғыс пастағызына кирілді. Постың сағызын читірерге анда ӱс кибеліс пирілче. Темазы, хайдағ темаға, хайдағ нимелернең пасхаланча, нимелернең тӧӧйлепче. Ол эссе, ол прай позының сағызын пазарға кирек. Литературада хайдағ пілістер алған. Олимпиадалар салтары хоостыра олғаннарның чуртасха кӧрізі, оларның ибіркі ниме оларға хайи алғып одырча. Олар Хакасиядағы чайаачылар тоғыстарынаң чахсы таныстар. Оларны ӱзӱріп, сағыстарын читір пілчелер. Анзы таңдағы кӱнге чахсы ізеніс пирче.